Daddy love. Miss Daddy Love. Daddy kiss. Jesus naman. Pawis na pawis to. Ikaw ah, kulit. Kulit. Tulog na ikaw. Wala ba si Daddy kahapon? Wala. Miss ka na. Wala Daddy kahapon. Ayaw niya nga sabihin na wala ka. Tanong mo kung magwo-work ka. Mag-work Daddy, wo-work. Wo-work Daddy, wo-work. No. Oh. Wo-work Daddy? Star work Daddy? Wo-work Ha? Daddy, wo-work. Yung... Sana pala binidyo natin yung pagdating mo. Star? Star? Pwede mag-work si Daddy? Star? Wo-work Daddy? Habol na si baby. Bibi? Hug Daddy? Si Losa. Star work Daddy? Wo-work Daddy, wo-work. Paano ka dede kung di mag-work si Daddy? No na daw, dede. No na dede. No na dede. Jesus, love na naman Daddy. Work na Daddy? Papawisan mo yun. Love, work na Daddy? Love, work Daddy? Work, Daddy? Work? Ha? No? Paano ka dede? Ayaw na. Ayaw ko. Inahal mo. Si Bibi. Ay, charge mo ang cellphone ko. Dapat.